Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillah hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Subhanallahumma la usi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa shafi'uhu wa khaliluhu khairan nabiyyi arsalahu Allah ilal 'alamin kullihi basyiran wa nadhira. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin. Amma ba'du fa inni usikum wa nafsi bi taqwa al-qa'im fi kitabihil Qur'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah atas segala nikmat dan karunia-Nya yang tak terhingga, terutama nikmat iman dan Islam. Berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, Rasul yang membawa petunjuk bagi umat akhir zaman. Berkatalah kepada Allah, sungguh sebaik-baik bekal bagi manusia adalah bekal takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah dan sungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimahullah. Saat ini kita berada di bulan Rabiul Awwal, bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Nabi adalah momentum penting bagi kita untuk melihat kembali panutan hidup kita, menjadikan beliau sebagai satu-satunya sosok pegangan, model perilaku dan suri teladan atau uswah dalam semua aspek kehidupan. Sungguh dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terdapat suri teladan dan dalam berkeluarga, bermasyarakat dan bernegara. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagi kalian, yaitu bagi orang-orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari akhir serta banyak menyebut Allah. Hadirin jamaah Jumat rahimahullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling keras mujahadahnya dalam beribadah. Padahal beliau adalah sosok yang maksum akan terbebas dari dosa dan dijamin pasti masuk surga. Mujahadah beliau dalam beribadah itu agar beliau menjadi hamba yang bersyukur. Beliau adalah pribadi yang paling mulia akhlaknya. Aisyah radhiyallahu anha menyebut akhlak beliau adalah Al-Quran. Aisyah berkata, Rasulullah adalah orang yang paling mulia akhlaknya, tidak pernah berlaku keji, tidak mengucapkan kata-kata kotor, tidak berbuat gaduh di pasar, tidak pernah membalas dengan kejelekan serupa. Akan tetapi
beliau pemaaf dan pengampun. Beliau pun paling baik terhadap wanita. Beliau juga teladan terbaik dalam bertetangga, bergaul, berteman, berkawan dan bermuamalah. Dalam semua itu kita diperintahkan untuk menjadikan beliau sebagai teladan dan model panutan. Kehadiran Rasulullah SAW dengan Islamnya di tengah-tengah umat manusia adalah untuk mengatur seluruh aspek kehidupan, baik dalam lingkup akidah, ibadah, muamalah hingga siasat atau politik. Meneladani Rasul SAW bukan hanya dalam aspek ibadah, akidah, spiritual, moral dan sosial saja. Beliau juga memberikan teladan kepemimpinan dalam bernegara, berpolitik, dalam dan luar negeri, menjalankan pemerintahan, menerapkan hukum dan menyelesaikan persengketaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab." Apa saja yang Rasul berikan kepada kalian, terimalah. Dan apa saja yang dilarang atas kalian, tinggalkanlah. Bertakwalah kalian kepada Allah, sungguh Allah amat keras hukumannya. Kita harus totalitas menjadikan Rasulullah SAW sebagai penuntun dan suri teladan dalam segala aspek, baik dalam aspek individu, keluarga maupun negara, kecuali tentu saja hal-hal yang menjadi kekhususan bagi beliau, sebagaimana diterangkan oleh para ulama muslim. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Salah satu aspek teladan Rasulullah SAW yang saat ini penting untuk diaktualisasikan adalah teladan kepemimpinan. Rasulullah Muhammad SAW bukan hanya pemimpin spiritual, tapi juga memimpin politik. Dalam konteks saat ini, beliau dapat disebut sebagai pemimpin negara. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi'iznillah." Tidaklah kami mengutus kamu Muhammad melainkan untuk ditaati dengan izin Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallam juga memberikan teladan bagaimana menjalankan sistem pemerintahan Islam. Beliau membangun struktur negara. Beliau menunjuk dan mengangkat para penguasa, baik muawwin, wali maupun amir. Beliau menunjuk dan mengangkat para panglima dan komandan pasukan. Beliau membentuk kepolisian. Beliau mengangkat polri atau hakim untuk berbagai wilayah. Beliau juga mengangkat para pegawai administratif yang disebut katib untuk berbagai urusan. Semua itu merupakan penjelasan atas kewajiban menerapkan hukum-hukum Islam. Sebagai kepala negara di Madinah, Rasulullah SAW menerapkan syariat Islam secara menyeluruh sejak awal negara Islam berdiri. Beliau menerapkan syariat itu secara konsisten dan tanpa pandang bulu. Rasul SAW juga menyatukan dan melebur masyarakat yang beliau pimpin menjadi satu kesatuan umat dengan ikatan yang kokoh, yakni ikatan akidah Islam. Beliau juga menyiapkan ikatan ashabiyah jahiliyah seperti ikatan kesukuan dan kebangsaan. Selain itu, Rasulullah SAW memimpin umat untuk menjalankan misi agung menyebarkan Islam ke seluruh penjuru dunia dengan dakwah dan jihad. Karena dakwah itu pula Islam sampai ke negeri kita ini. Akhirnya, marilah kita jadikan momentum Maulid Nabi Muhammad SAW sebagai jalan untuk meneladani Rasulullah secara totalitas, meneladani pribadi beliau, kepemimpinan beliau, serta meneladani dan merealisasikan sistem yang beliau gariskan dan contohkan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا المصطفى ومولانا محمد. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا أما نهى، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكة المقربين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر من نصر الدين، واخذل من قتل المسلمين، ودمر أعداء الدين، واعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.